Kesimpulannya mantap guys. Ya shocknya sedikit keras tapi stabil banget. Powernya melimpah ruah. Mantep Pak, mantep Pol. Keren bro, keren motor ini, enak banget. Suaranya bikin irgasm guys. Brambonya pakem. Suaranya SC kejem banget ya. Ini produknya dunia motor, Om Ron. Bosnya Om Ron, SC Ori bro. Keren bro, keren motor ini, enak banget. Halo guys, apa kabar? Welcome back to YouTube channel IG Big Bike. Kita hari ini mau bahas motor 600cc dari Jepang. Sebetulnya saya udah beberapa kali sering review motor ini. Cuman sayang kalau nggak kita review karena motor ini ada satu spesial. Modifnya super head-on 200, modifnya senilai 205 juta guys, full spec, kilometernya masih rendah. Jadi nanti kita mau test ride ya, tapi test ride-nya itu saya nggak pengen banyak-banyak ngomong. Kita mau nyoba pure sound, suara knalpotnya SC full system. Jadi apa namanya, kita hari ini nggak usah berlama-lama, kita mau bahas poin-poin pentingnya aja. Langsung habis itu kita mau test ride. Buat kalian yang barusan nonton
Dan jangan lupa di subscribe YouTube channel kita. Doa saya untuk kalian semua pokoknya sehat selalu, semoga dimudahkan dan dilancarkan semua. Dan yang belum bisa beli moge, jangan lupa beli mogenya di ini guys, IG Big Bike. Oke, kita mau review-review dikit dulu ya. Jadi kita mau bikin video kita jangan lebih dari 25 menit guys. Jadi kebetulan banyak masukan sih ya, saran. Kalau bisa videonya itu jangan panjang-panjang, jangan lebih dari 25 menit. Oke, kita akan coba bikin video sesingkat mungkin tapi sejelas mungkin. Tapi di sini perlu saya jelasin bahwa di sini itu saya itu review motor guys. Review motor itu kita review detail speknya, aksesorisnya, sama test ride. Jadi tujuan saya review itu untuk menunjang penjualan motor-motor yang dijual di IG Big Bike. Jadi ada yang request kok rutenya treknya itu aja, ada yang request kenapa nggak dibikin 5-10 menit. Kalau 5-10 menit itu namanya iklan teaser guys, bukan review ya. Kalau review kita nggak mungkin bisa 5-10 menit. Jadi banyak netizen yang masukan A, B, C, D. Ya saya nggak mungkin bisa mengakomodasi semua keinginan kalian. Kalau misalnya ada yang pengen di rute mana, semua bisa sih, semua bisa. Pokoknya ada yang endorse Mister IG, kita semua bisa diwujudkan. Pokoknya kalau orang Surabaya bilang selama ada yang endorse, wanita, bener bro? Tapi kalau cuman request track A, track B, track C ya mohon izin guys, karena kita sebenarnya tujuan utamanya kita review motor-motor ini untuk menunjang penjualan motor ya. Jadi bukan untuk kita mau motovlog kemana-kemana, bukan. Tujuannya kita ngevlog ini untuk kita ngetes performan motor, kelebihannya apa, kekurangannya apa, ridingnya gimana ya. Jadi saya bikin simpel aja, tracknya yang saya biasa pakai itu saya pikir udah cukup memenuhi lah. Ya, tapi kalau nanti ada yang mau endorse di request di track lain, langsung kontak aja Mister IG guys. Oke, back to topic. Ini adalah salah satu RC Hedon yang pernah masuk di Big Bike. Sebelumnya kita juga pernah review yang warna biru silver, tapi yang warna ini warnanya grey matte. Yuk kita lihat dulu. Ini ATPM guys, full paper, plastiknya plat D Bandung. Registrasinya 2015, NIK 14, pajaknya panjang 11 2021, odonya masih 5.000 something, 5.600. Modifnya full head-on, kita puterin dulu, habis itu kita bahas speknya. Modifnya senilai harga motor guys. Jadi kalau kamu beli motor ini, saya pikir beruntung banget. Karena motor ini cuma kita jual 350 juta dan bisa nego full paper. Coba lihat kilometernya bro. Kilometernya berapa itu? 5.600. Oke. Sekarang kita bahas aksesorisnya guys. Dari depan sampai belakang. Kita ngomong di sisi knalpot dulu, itu SC Project CRT Carbon Silencer. Ini produknya dunia motor, Omron, bosnya Omron, SC ori bro. Headernya full system titanium blue, Project One by R9. Ini ownernya Mr. Mario Gani. Terus ada Pro Speed exhaust protector, shock belakangnya all-in. Steering damper all-in juga plus bracketnya. Velgnya OZ Racing Gold. Kaliper depan Brembo M4. Disnya Brembo 320 mm. Selang remnya Hell Breakline. RNG Fox Slider. RNG cover radiator. Terus untuk
banyak diganti Bridgestone Batlak S21, sen celup, frame slider by Evotech. Terus kita naik ke atas guys, master rem Brembo RCS 19, tabung minyak remnya Brembo, ini kainnya Brembo, tabung kopling hidrolik by Brembo, tabung minyak rem Brembo, ini bracketnya WR3. Terus master rem belakang ini juga diganti Brembo guys, resetnya by Rizoma, tabung minyak rem belakang juga Brembo, ini bracketnya WR3. Terus kaliper belakang Brembo, nih Brembo P2. Jadi ini pengeremannya full Brembo dari depan sampai belakang, cakep. Terus kita lihat ke produk Rizoma di rear set guys. Nah ini Rizoma gas cap. Itu gas capnya juga produk Rizoma. Mirror Rizoma, voltmeter by Koso. Terus ada produk quick shifter nih guys, Translogic quick shifter. Translogic ini kerennya dia ada settingan untuk keras empuknya ini guys. Nah ini di sini buat settingannya, di kamu bisa adjust keras empuknya untuk quick shifternya, keren ya. Terus ada piggyback power commander di dalam sini. Terus windshield produknya by MRA. Terus ini headlampnya Moto Dynamic. Terus untuk baut-baut mesin dan baut bodi itu ProBolt Titanium Gold. Nah itu baut-baut mesin gold itu ProBolt guys. Ini guys, GP Racing engine cover. Terus ini engine oil capnya juga by Rizoma. Terus kita lihat ke produk-produk karbon. Ini guys, ini karbon turis, rear hager, cover ante, karbon turis, cover swing arm by karbon turis. Terus panel body fairing atas karbon, bawah tangki panel body karbon. Terus cover body belakang dengan lampu sen by Hot Bodies. Ini single seater karbon guys. Terus pro guardnya itu by Carbon ya, Carbon pro guardnya ini guys. Stangnya CNC, tank pad, tank grip, tech spec, seat cover by Luimoto. Ini udah ada lowering kit ya, Project One. Jadi sebenarnya RC itu seatnya tinggi 855, tapi ini berkurang sedikit lah ya. Terus gear sprocket belakang, rear sprocket by Sam. Ini Sam. Terus itu bautnya by Driven yang warna merah itu, rantainya di ID chain. Terus ada action wire ya, kabel setan itu guys buat narikin performa. Terus ada filter udaranya by KNN, businya Bridge Silver, olinya Motul 300W. Terus radiator coolant by Engine Ice. Terus GP Racing engine guard, banyak guys modifnya motor ini. Jadi modifnya senilai 205 juta, jadi harganya kurang lebih senilai harga motor. Kita jual 350 juta masih bisa nego. Terus kita ngelihat ke sisi speedometer. Kita ngeliat ke sisi speedometer, kilometernya 5.600. Oh ya, klaksonnya juga udah diganti by produk Denso. Saya coba tes ya. Nah itu, ya udah mentok sih bro, motor ini udah full spek semua. Sampai disknya juga ini semua udah diganti by Brembo semua. Saya mau segera test ride, gak usah berlama-lama. Tapi sebelumnya kita bahas sedikit aja tentang spesifikasi motor ini guys. Motor ini 4 silinder 599 cc inline 4 DOHC, pendinginnya air, ada radiator, kompresinya gede guys, 13,1 banding 1.
Jadi jangan sekali-kali kamu pakai bensin jelek ya di motor Arsik ini. Harus pakai bensin yang terbagus oktannya, pakai Pertamax Turbo. Saya bukan iklanin Pertamina ya guys, tapi menurut saya sih Pertamina Pertamax Turbo itu is the best lah. Terus bor kali stroke-nya 67 kali 42,5, 6 speed. Terus powernya 123,7 HP at 14.500 rpm, torsinya 65,7 at 11.500 rpm. Jadi untuk kejuaraan balap 600 cc rata-rata yang menangkan pasti Arsik guys. Bersaing ya antara Jatik 6 sama Arsik. Cuman Arsik ini memang powernya di kelas 600 cc dia yang paling gede. 123,7, torsinya 65,7. Motor ini beratnya nggak terlalu berat, super ringan. Berat basahnya itu 189,2. Apa sih bedanya berat kering sama berat basah? Kalian udah tahu nggak? Kalau berat basah itu dia sudah include sama oli, cairan radiator, kalau ada ABS, mesin ABS, sama bahan bakar. Jadi beratnya itu sudah berat basah itu 189,2 kilo. Ini motor ringan banget sih. Kalau compare-nya Jatik 25 itu sekitar 182 kilo. Seat height-nya tinggi 851 mm, cuman ini udah di lowering jadi bisa turun mungkin sekitar 820 lah ya. Shock depannya ini udah upside down 41 mm. Shock depannya ini upside down 41 mm. Bawaannya Yamaha itu biasanya kayak Yaba guys. Dia adjustable kompresi, reboot, preload, compression, rebound dan preload. Kalau yang shock belakangnya udah diganti by Olin. Terus kapasitas tangkinya motor ini 17 liter guys, 17 liter. Terus panjangnya 2040 mm, 2040 2,04 meter. Wheelbase-nya 1374 mm. Jadi motornya nggak terlalu panjang, lincah. Overall Arsik ini motor enak guys. Minusnya cuman posisi ridingnya dia sport banget, jadi nunduk ya, jadi bener-bener nunduk. Kalau buat riding jauh sih agak pegel ya, karena ini motornya motor sport, motor balap. Tapi kalau kita udah biasa lah ya, namanya motor sport rata-rata ya nunduk guys. Cuman bentuknya di antara kelas 600 cc Arsik ini paling cakep. Dari depan tajam, belakang tajam, bentuknya streamline banget, cakep. Oke, kita nggak usah berlama-lama, kita mau langsung test ride aja. Nanti di test ride saya nggak mau banyak omong, saya mau nyoba pure sound motor Yamaha Arsik Head-On ini. Jadi buat kalian yang barusan nonton, jangan lupa di subscribe guys YouTube channel kita. Kamu juga bisa follow IG kita @iwanganimungki. Thank you, stay tune ya, kita mau test ride.
Hello guys, hari ini Kamis 18 Februari 2021. Saya mau ngetas Yamaha RX Head-on warna grey matte, full paper plat D, registrasi 2015. Apa yang spesial dari motor ini? Modifnya 205 juta guys. Offset, SC, all-in, lampu, banyak lah pokoknya. Jadi kita udah berapa kali sering ngevlog arsik. Jadi nanti kita mau coba nggak terlalu banyak omong, dengerin pure sound ya. Mungkin saya ngomong dikit-dikit pasti berhentian. Motor ini kilometer masih 5.000 guys. Udah ada all-in stang damper. Ini Translogic quick shifter ya. Karbon kita panasin dulu motor sampai ini kan suhunya masih low, sampai keluar angka. Ini settingan quick shifter guys, sensitifnya itu udah keluar suhu. Motor ini RX ini bawahnya tinggi sih, seatnya 850, kaki saya jijit. Power 123,7 at 14.500, torsi 65,7 at 11.500. Motornya ringan 189 kilo. Yuk kita jalan. Masternya udah berembu semua. Ini ada PGBack Power Commander. Koplingnya ini aslinya kabel guys, sudah diganti model hidrolik Brembo. Quick shifternya enak. Cuman dia nggak auto blipper ya, cuman naik doang. Hari ini cerah, panas. Yamaha RX ini kelebihannya powernya paling gede di antara kompetitor yang lain guys. Bentuknya paling cakep. Cuman minusnya posisi ridingnya dia paling pegel. Translogic itu enak banget guys, nyaman banget. Tarikannya udah di SC full, ada PC5, busi, filter, spontan bro.
kesimpulannya mantap guys. Ya shocknya sedikit keras tapi stabil banget, powernya melimpah ruah, mantep pak, mantep pol. Keren bro, keren motor ini, enak banget. Suaranya bikin irgasm guys. Rambunya pakem.